netreba sledovať teda hovorná štýla hlavne Michala, ktorý to bude všetko vám prekladať, kde ste si zapkali uši, tak to podľa mňa pochopíte tak či tak. Dámy a páni, nech sa páči, tam čas hrať na mesečníky. Teraz! Dobrý večer, vážení diváci naší vzdělávací televize Kukátko. V dnešním pořadu si něco povíme o výuce dětí. Děti jako takové nám přestávají být tak slušné, jako jsme bývali s dětmi. Takový malý chlapeček se někdy přece jenom chová už jako takový rabiát prostě, nebo je to takový nezveda. Zeptám se tady z východného poradce pana Kokošky, co radíte takovým těm zlobivým dětem, co s nimi tak udělat? Já vás spíše radím jejich rodičům, než těm zlobivým dětem. Vždycky rodičům říkám, vemte zlobivé dítě. Třeba jako skvěla. Hlavně ho neberte do kuda kolotoče, když je v kostele mše svatá a pan farář. Já bych, promiňte, že vám do toho takhle násilím vstupuji, jo? Co když už to dítě přece jenom tak nějak i dospívá sexuálně? Že už začíná tak nějak vědět, o co jde mezi mužem a ženou? Co mu tak říct? Přece nemůžu tvrdit pořád, že děti nosičná. OK, dámy a páni, teraz vás teda poprosím to, čo som vám nejako odoznal ten papier, aby ste mi nejako podali, ak sa dá, nejako sem. Je to ešte tady, lebo niekto si to už zobral domov, aj tú tušku. Je to niekde ten... Kde sa to? Á, tam je to dobré. Poprosím vás takto nejako pohodávať medzi lidi, ak sa dá. Zatiaľ vysvetlíme, že vlastne o čom pôjde, na ktorom si zahrajeme, tu sme relatívne dlho nehrali, ktorá sa venuje televízne a filmové žánre. A o to vlastne pôjde, musíme si určiť nejakú situáciu, kde dostaneme vlastne všetky 4 hercov. A ja im zase tým zvonením, tak jak v tej predošlej hre nálady, budem meniť, ježiš, tu toho je, budem im meniť rôzne televízne a filmové žánre, alebo teda aj konkrétne firmy, a chalani sa tomu musia prispôsobiť, to je vlastne ako keby celé zadanie, hej? Okej. No, však to je pekné. Dobre, máme tu pár príjemných filmov, akurát si teda musíme vymysleť... Môžeme radši žánry teda z toho? Len žánry. No, ja bych si vybíral žánry než filmy. Dobre. Čo nám vždycky zadává filmy, ktorý videl jenom von, a myslím. A však to sú veľmi známe filmy, to je napríklad, neviem, to je EC75, to je veľmi známy film. Tak ten som videl naštěstí dvakrát. OK, dobré. Dobre, tak si vyberiem tieto. Každopádne si musíme teraz vymyslať situáciu, že do ktorej chalanov postavíme, alebo kde ich dáme, čo vlastne budú obdelať. Môže to byť nejaká konkrétna situácia, neviem teraz stretne, ale nepoužijeme túto situáciu. Do automechanickej dílne prichádza pár si tak opraviť povedzme auto, hej, ale musíme vymyslieť niečo iné. Čiže niečo v tomto slova zmysle. Ako? Všetky v plaveckým bazénu. Všetky v plaveckým bazénu je celkom, a to že možno aj fajn, si myslím. To by bolo byť celkom zaujímavé. Môžu byť tu už zazdí. Ono by tam celé možno, ale tam nemáme, jak si rozdeliť tie role, to je také trošku... Veľmi som, či neudelá to radšej v tom plaveckom bazéne, či to není lepšie pre nás? Plavecký, dobře, máme plavecký bazén. Čiže máme asi plavčíka tým pádom, máme tým pádom nejakých dvoch ľudí, ktorí si tam prišli zaplávať.
A má, možná tam máme dámu, kvůli ktorej... Kvůli která se nepřišla zaplavat, jo? Dáma, která se spletla. A tak nejsem v knihovně, pardon. Kdo by tam ještě mohlo být? Ještě by tam mohla být upratovačka, alebo upratovač, teoreticky. No. Hmm. Upratovačka. Hej, to budeš ty, Richard? Uklízečka. Uklízečka, čiže uklízečka, máme tam tým pádom plavčíka. A dva lidi v bazénu. Dva lidi v bazénu, ale budou návštěvníky. No a máme to teda různé žánry. Dobré, splním vám teda to, co jste chceli. Dávám len žánry, teda televizné nebo filmové, sekundu, ale toto musím pár vybrat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, to by dáme mohlo znamenit zkazka. Myslím, že to se jde udělat. Dobře. Jsi nepoznal, že to je pašený, tady jsou bloky, tamhle sedí ten... Plavčí. Plavčí. Mám už se připravit na znak.